milles nõuame linnavõimude otsustavat sekkumist praegusesse olukorda. Saadame pea kõikidesse Tallinna majapidamistesse allkirjastamiseks petitsiooni, mille sisu on väga lihtne ja mida ma teie lahkel loal siin tsiteerin. Nõuan Tallinna linnavalitsuselt viivitamatuid samme striptiisi ja prostitutsiooniäri lõpetamiseks Tallinna vanalinnas. Tallinna linnavalitsus peab lõpetama pindade rentimise striptiisi või prostitutsiooni pakkuvatele ettevõtetele ning mitte väljastama registreeringuid äridele, mis on vastuolu seade kommetega, solvavad inimväärikust, haavavad ühiskondliku moraalitunnet või labastavad vanalinna kultuurilist keskkonda. Kuulasin seda juttu ja lugesin teie kirjutist ja mäletan ise seda aega, kui ma olin Nukuteatri juht, kuidas seal ajal tänaval võitlesin, kas võimalike bordellide või striptiiside, mille iganes vastu. Ja samad lampid, mis siin linna poolt on üles pandud, olid igal ööl värvitud jälle punaseks. Päeval me puhastasime neid koos linnaosa vanemaga ja ma võin teile tõsiselt öelda, et tegelikult linn on ise ka mures ja aga ta ei saa ka midagi teha. Ja siin on minu poolt on küll selline üleskutse, et vaat nüüd, kui kodaniku algatuse korras on tekinud selline situatsioon, kus rahvas tuleb tänavatele, siis politsei ja siseminister peavad sekkuma, sest kui politsei tuvastab väärteo, siis teeb ta linnale ettepaneku ja linn momentselt paneb selle kinni. Mõni aeg tagasi, ma mäletan selle aasta tagasi, kui tuvastas politsei, et Rimi kaupluses müüdi alajaestel alkoholi, kesklinna valitsus võttis koheselt alkoholi loa ära. Ma uskagi mind, täna hommikul ma linnapeaga rääkisin selle teemal ja on tema võidelnud, kui ta oli siseminister selle vastu, võidetakse täna selle vastu. Ma uurisin välja, kesklinna valitsus on teinud 7 väärtia menetlust just selle kohta, mis puudutab neid erinevaid reklaame, mis siia vaikselt öösel üles pannakse. Nii. Et minu poolt on sõnum selline. Olen ise selle vastu võidenud, olen tõesti selle poolt, toetan teid ja ütlen ka, et linnavalitsus toetab teid. Ja aitäh, et olete tulnud selja taha ja siseminister ja politsei peavad võtma vastutuse ja välja ajama need bordellid siin. Aga ma ütlen veel kord, meie ei saa olla kohtumõistjad, teie ei saa olla kohtumõistjad. See on väga raske süüdistus, kui te ütlete, et keegi tegeleb siin inimkaubandusega või inimkeha müümisega. Et üleskutse politseile, siseministrile. Aitäh teile! Olen Karl Nigesen ja liigun vanalinnas ka päris palju. Mul on selline lihtne küsimus, et kas linnavalitsuses on jobud, et ei saada hakkama sellise lihtsa asjaga nagu rendilepingute lõpetamine nendel pindadel, kus toimub striptiisiklubide pidamine. Kas on ju olemas kogemused, kus lepinguid on lõpetatud lähtuvalt avalikust huvist? Need vahendid on teil täna olemas. Aitäh! Ma nii palju võin öelda, et see ettepanek lisata rendilepingusse, mida võib seal teha, mitte on väga hea. Loomulikult on, aga ma räägin veel kord, et linnavalitsus ei saa olla kohtumõistja. Politsei peab ütlema. Nemad on kuritarvitanud, nemad on seadust rikkunud ja siis linn võtab tarvitusele vastu meetmed ja lõpetab rendipinnad, lepingud, mis iganes.